Аӡынра аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашара амчхара еиҳахоит, уи иахҟьаны лассы-лассы афымца цәаҳәақәа ироуа ақәыӷәӷәара иахҟьаны иаҿыблаауеит. Уахгьы-ҽынгьы ааԥсарак ҟамҵакәа ицәырҵуа ауадаҩрақәа рыԥыхразы аус руеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Ҳтәыла анапхгара уи азы ацхыраара ҟарҵоит. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, 10 мз иалагӡаны ҳтәылаҿы 39% афымца лашаразы аԥара рылган. Иҳәатәуп иара убасгьы афымца ахәԥса зшәо ауааԥсыра х-категориакны рыҽшыршо, еиԥмырҟьаӡакәа изшәо, хәҭа-хәҭала изшәо, аха иҟоуп зынӡаск аԥара алазымгало. Афымца ҭиразы Амшын Еиқәа афымцамч аусбарҭа аиҳабы Алхас Ҷанба иҳәоит, ашықәс нҵәаанӡа ҳарбагақәа 50% рҟынӡа ихаргаларц ргәы ишҭоу. Иахьатәи амш азыҳәан, иара убри апериод изхысҳәаз, ианвар, октиабр инарҭагыланы, актәи иаҳа ибзианы аԥара алнахуеит иахьа Гагра араион, 50% аԥара рылххьеит, аҩбатәи аҭыԥаҿ игылоуп Гал араион, 45% аԥара ылырхит, Аҟәа ақалақь 38% аԥара ылхуеит. Очамчыра араион аҿы алашаразы ахәԥса алгаразы ихьысҳау ақыҭақәа ируакуп Џьали Аҭареи. Уаҟа аусурақәа цоит арбагақәа рырҽеиразы, иҳәеит Алхас Ҷанба. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, еиҵахо ақыҭақәа ируакуп Аҷандара. Иахьатәила имаҷны, иаҳа имаҷны араион изшәо Очамчыра араионуп, убра хәыҷык ауадаҩрақәа, аиҵахарақәа ҳамоуп, аха уигьы аус адаҳулоит, убри дара рус иҵегь инагӡаны иҟарҵаратәы. Алашара ахәԥса зымшәо рзы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ауааԥсыра рахь афымца мнеирц азы адаҷ ԥырҟоит, аха ирықәу ауал ахәҭак аныршәалак ҿыц иҿаркуеит. Убри алагьы аԥара зымшәаз ауаҩԥсы лашарада даанхаӡом. Аҭагылазаашьа еиӷьхарц азы хаҭа-хаҭала ауааԥсыра зегьы рҿы алашара ԥхьаӡагақәа ықәыргылатәуп ҳәа азгәарҭеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Уи акыр ицхыраагӡахоит, аха иахьазы ус еиԥш алшара ыҟам. Абри ауаа зҿы иаҿаҳхуа алашара аамышьҭахь, ианаҿаҳхлак аамышьҭахь иааиуеит, ма ахә абжакы ршәоит, нас ирылшо ала ахә ршәоит, аха убри дара руал ирықәыз зегь хнаҩаӡом, аха ҳара есқьынгьы урҭ алашарада иаҳзааныжьӡом, ҽазнык иаҿаҳкыр акәхоит. Алхас Ҷанба иҳәоит, абиуџьет наплакқәа аԥарашәара шырцәыцәгьоу, еиҳаракгьы алашара ахәԥса алазгало акоммерциатә наплакқәа шракәу. Акоммерциатә усҳәарҭақәа ибзианы аԥара ршәоит, аха абри абиуџьет аусҳәарҭақәа рԥарашәара даара, даара имаҷуп. Убра апроблема ду ҳамоуп. Азҵаара ықәҳаргылахьеит, аԥыза-министргьы убри азҵаара инапы алахәны аус адиулоит. Ҳара аԥара зқәу абиуџьет организациақәа убри зегьы ашәҟәы ианҵаны убрахь идәықәҳҵеит. Иҳәатәуп иара убасгьы ауааԥсыра рырманшәаларазы ишалагалаз аԥара ашәара аметод ҿыц, уи абанкоматқәеи акартақәеи рхархәара рыла, аха уи аларҵәара шамахамзар иамам. Атерминалқәа, иуҳәап, ақыҭақәа, ақыҭарақәа рҿы иҟаӡам, мамзар иҟазаргьы даара имаҷуп. Насгьы ауаа убри рхархәашьа уамак ирыздырӡом. Убра хәыҷык ауадаҩқәа азцәырҵуеит, ҳара убри ҟамларц азыҳәан ҳара ҳконтролиорцәа есыҽны ақыҭарақәа рахь иандәықәҳҵо администрациаҿы џьара уадак аҿы уадак аалхны, убрахь ақыҭауаа ақалақь ахь имцаратәы, ақыҭауаа убра инеины администрациаҿы, иара ақыҭаҿы свет ахә зшәарц зҭаху убра ишәартә еиԥш, ҳабонентқәа рҿы априборқәа ахьықәгылоу, убри абонент ахә ишәоит убри априбор ианарбаз ала. Иара инихогьы ибоит. Априборқәа ахьықәгылам убас иақәҵаны иҟоуп, мызкы аӡын аамҭазы мызкы 600 мааҭ ишәоит ҳабонент, аԥхын 400 мааҭ ишәоит. Аха убригьы убра проблемас иҟоу абри 400 мааҭи 600 мааҭи изысҳәаз, убри априбор ахьықәгылам, иара иагьа нихыргьы, убри ахә иазҳаӡом. Убрахьгьы апроблема ҳамоуп, убри азоуп сара изысҳәо, абри априбор учета рызегь, иахымԥада рызегь ҳабонентцәа рҿы ианықәҳаргылалак, убрахьгьы алхрақәагьы, аԥарагьы илҳхугьы апроцент шьҭыҵуеит, иара аконтрольгьы азура убри аԥара алхраҿы аконтрольгьы азура иманшәалахон. Афымцаҭиразы Амшын Еиқәа афымцамч аусбарҭа аиҳабы иҳәоит, макьана ирзымыӡбо акы акәны ишыҟоу, изакәанымкәа амаинингқәа зықәгылоу рхыԥхьаӡара ахьырацәахо шакәу. Уи ауп зегь раасҭа ауадаҩрақәа рызцәырызго, убри аан алашара ахархәара еизҳаит, иҳәоит иара. Ауааԥсыра иацымлаӡеит, аха инаҳхо афымца лашара иара киловатт час заҳәо даара иацлеит. Убри изацлаз, абри майнерцәа ҳәа изаҳәо, убарҭ рымшала иацлеит, убри даара иӷәӷәаны проблемас иҳауеит. Аҿыхрақәа ыҟоуп, ареидқәа ҟарҵоит МВД аганахьала, аха уи макьана абри изаҳҭаху алҵшәа макьана иалымҵӡац. Аҟәа араион иахьаҵанакуа иҟоуп ф-қыҭак, урҭ рахьтә қыҭак хьысҳауп аԥара аизгараҿы, аха араион афымцаҭиразы аусбарҭа аиҳабы Аслан Палаванӡе иҳәоит, иааидкылан аҭагылазаашьа шыбзиоу. Шәахтәла иуҳәозар, ацифрақәа еиҿурԥшуазар, 19-тәи ашықәс азыҳәан, уажәтәи ашықәс азыҳәан есымза иалаҳгало аԥара еиҳа иҳаракуп, жәаҳәарада, аха анагрузкақәа ахьыҳараку азыҳәан апроцент еиҳа имаҷхоит, 19-тәи ашықәс анаҩс еиҿурԥшуазар. Аҩадатәи Ешыра, убрахь иаҳа иԥсыҽуп шәахтә аизгара, 17% роуп изшәо алашара ахә. Уи зыхҟьақәоу рацәоуп, нас, аҭагылазаашьа змам ирацәоуп, урҭгьы ртәы еилаҳкаауеит, аха алашара ахә мшәашьак шыҟам наҳгоит, уаҳа ԥсыхәа. Сулҭан Џьопуа хәышықәса ҵуеит Аҟәа араион аҿы ауааԥсыра рыбжьара аԥара ылеигоижьҭеи. Иара иҳәоит ирԥыло ауадаҩрақәа шмаҷым. Даара ицәгьоуп, даже уажәшьҭарала аԥара ҳара ҳацәыԥхашьо ҳҟалеит. Избанзар, арахь иҳагугьы аадыруеит, уахьгьы даргьы ирыгу ҳаргьы иаадыруеит, аха ҳа ҳагу иаҳа игәарҭон дара ирыгу аҵкыс. Избанзар, алашара ауаҩы ахә анишәа ихәҭоу иуҭароуп, иалҵӡом. Инаргәыбзыӷ, ааргәыбзыӷноуп ишылаҳго иара аԥара хәыҷы иалаҳгогьы. Иахьатәи аамҭазы афымца система имариам аԥышәара иҭагылоуп. Аҭагылазаашьа иҵегьы иуадаҩымхарц азы ҳхы иаҳархәо афымцамч азы аԥара ҳшәалар, издыруада ишьақәгылаз ауадаҩра алҵра ҳалшар. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.